السلام عليكم خوتي المغاربه، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كيما وعدتكم خرجه في مدينه مونبولييه، مدينه زوينه. دابا كنتواجدوا في اوديسيوم. هانا نديكم تساراو معايا. كنشكر المغاربه كاملين، كنشكر الميمات، كنشكر المغرب كامل من طنجة لقويرة. كنشكر قنيطرة اللي هي عزيزة عليا، مدينتي. ايوا هادشي اللي كاين. مهم معكم لاشين غرباوية حرة. كيما وعدتكم قلت لكم فين ما يكون عندي شي وقيت غادي نهضر على محمد بن طازوت، وغادي نهضر على محسن اللي من الدار البيضاء. سمحوا لي نسيت عاوتاني سميتو، راه درت لكم فيديو سبق قلت لكم سميتو. مهم لهاد الجوج هادو ظلموا. اولا محمد بن طازوت تظلم من الرأي العام. راكم تبعتوا داكشي اللي طرالو، راه عاودت لكم واليوم تنقول كلنا مع محمد بن طازوت. كنطلبوا من جلالة الملك الله ينصرو، الله يخلي لي صحيحته، يشوف من هاد الدوسي هذا اللي هاد الدوسي من غيره تنظن ما كاين حتى شي واحد اللي غادي يقدر عليه. واخا حنا اليوم عندنا ثقه كبيره مع السي الحموشي، ولكن في ديك الوقت ديال لافير ديال محمد بن طازوت كانوا الناس الكبار اللي كانوا مورطين في هاد الدوسي وظالمينو، وحنا بغينا حقه، بغينا البراءة ديالو. هو باغي نيت البراءة ديالو، باغي زعما اللي يشوف من حاله. راه مسكين باقي تيتواجد في كما قلت لكم. عفا عليه الملك شحال من مره وما بغاش يخرج لهم من السجن ديال عكاشه. هاد محمد بن طازوت كو كان مرق في هاد لافير هادي غادي يخرج وما غيلقى حتى صعوبه، يعني غيخرج ويكون لاباس عليه. ولكن هو رفض شحال من مره باش يخرج، حقاش بغى حقه كما كنقولوا، بغى البراءه ديالته، بغى. اليوم واخا خرج على وديت والديه مساكن، ناس كبار، كيبانوا لينا عيانين، خرج عليهم، ولكن دار السجن في دارهم في السطح الفوق، ساد عليه وباغي البراءة ديالو مسكين. ومن حقه يبغي يكون بريء. هاد الراجل اللي غادي يتزوج، غادي يدير وليدات مسكين، وغادي ولادو غادي يسمعوا هاد القصه ديالو. كي غادي يولي هاد سي محمد بن طازوت خونا مسكين باغي يكون بريء باش ولادو كيفاش غنقول لكم، كونوا ما مرتينش في هاد القضيه هادي، ما يضروش ما حتى شي حاجه. المهم كنتمنى من جلاله الملك، حنا دابا كنطلبوا جلاله الملك يشوف لنا هاد الدوسي هذا. حنا مع خونا بن طازوت، فين ما يكون عندنا شي وقيت غنطلعوا نعليو صوتنا ونهضروا على محمد بن طازوت. هادشي اللي كاين. اللي
ألمنا ألمنا، بقى فينا. الناس كيبكيو معاه، أنا منهم بكيت، مني شفتو هكاك بكيت. نتمنى من جلالة الملك يشوف من حاله. وكنتمنى عاوتاني الصوت ديال المحسن اللي كما كتشوفوا في الفيديو سابق منا تعداو عليه في الحبس ديال عكاشة. واش غادي نقول لكم، طراتلو مشاكل مسكين في داك السجن اللي ما بقاش تيشوف، ومحتاج لواحد العمليه اللي كما قال هو مشى عند واحد الطبيب في تركيا وطلبوا له 50 مليون. كنتمنى من المحسنين، كنتمنى يا ربي من المحسنين يشوفوا من حاله ويعاونوا هاد محسن باش يدير حتى هو العمليه ويشوف بعويناته. انتم شفتوا طالب غير يشوف بعويناته ويدير كل شيء لراسو. هادشي اللي كاين. ونتمنى من الطباء حتى همايا، من الميدسان، نتمنى من الميدسان يشوفوا من حال هذا محسن هذا، وإلا قدروا يديروا ليه شي مساعدة في شي اوبيراسيون، ما غيردوا لهم غير الله سبحانه وتعالى. هادشي اللي كاين. Je remercie beaucoup mes abonnés, je remercie les personnes qui verront ma vidéo, je remercie les personnes qui commentent, qui likent. Je ne vous oblige pas à vous abonner si vous n'aimez pas ma chaîne. Donc voilà, il n'y a pas de souci. Mais je reviens toujours sur l'histoire de Mohamed Bentazot, qui est une personne très sérieuse, très sérieux, pardon, très gentil, et qui, j'espère, on demande auprès de notre roi Mohamed VI que cette erreur judiciaire soit revue et que Monsieur Bentazot soit libéré, mais libéré avec une fierté pour lui, pour pouvoir refaire sa vie sereinement, je vais dire ça comme ça, sans être mal vu ou voilà, vu d'un mauvais regard ou du doigt. Voilà. Donc, je vous demande à tous les youtubeurs d'être solidaires entre nous sur ce dossier-là, de se soutenir et de pouvoir tous être d'accord avec remonter auprès de justement Ra'il Am, l'histoire de Mohamed Bentazot, ainsi que bien sûr l'histoire de Mohsen de Casablanca, qui a besoin d'une opération qui est coûteuse en Turquie de 50 000 euros, dont on lui demande. Comme vous savez, il a eu pareil, apparemment, une erreur judiciaire, mais il a eu beaucoup de problèmes dans la prison de Okasha, dont et dans le monde Ness. Il a affronté un combat où il aurait pu y passer. Il a perdu ses yeux, il ne voit plus, et justement il a besoin de cette opération pour pouvoir y voir. Voilà. Donc
Je vous demande vraiment d'être attentifs, les youtubeurs, pour ce dossier-là, s'il vous plaît. كنشكركم كاملين لي يوتيوبر كنتمناكم تهضروا معنا على محسن ديال الدار البيضاء. المهم راكم غتشوفوا لاشين ديالي راه هدر مسكين وراه طالب غير يشوف بعويناتو. هادشي اللي غادي نقول لكم. او كنشكر خوتنا اليوتيوبر كاملين، كنشكر اليوتيوبر كاملين، وكنشكر ياسين ديال صوت العدالة. Merci beaucoup Yacine. Merci mon frère. Merci de m'avoir mis en contact avec Youssef par rapport à un dossier. Et voilà, je te remercie beaucoup. Et je remercie beaucoup Youssef de Saout al-Adala qui va pouvoir justement me remettre un dossier des jumelles de Casablanca qui justement sont malades. Je voudrais essayer de faire du mieux que je peux ici en France pour voir si on pourrait remonter leur cas médical, leur dossier médical et voir si on peut faire quelque chose ici en France. Voilà. Je ne promets rien, mais je vais faire de mon mieux. Je suis quelqu'un qui voudrait justement faire ce petit geste. Moi, ma chaîne, elle est faite que pour ça. Je ne me montre pas parce que voilà, je ne veux pas faire du buzz pour moi. Mais si vous avez besoin de moi, je suis là. Voilà. Du coup, je vais essayer d'avoir le dossier médical de ces fillettes-là. Comme je vous ai expliqué, je suis à Montpellier, la ville qui est justement reconnue pour la médecine. Donc je vais essayer de faire du mieux que je peux ici ou ailleurs, bien sûr. J'attendais, ça fait longtemps qu'on me réponde parce que je savais que j'allais venir dans cette ville-là. Donc personne ne m'a répondu. Mais aujourd'hui, alhamdoulilah, on m'a répondu et je vais pouvoir justement demain aller près de l'hôpital de Montpellier qui s'appelle l'hôpital La Péronie, frapper aux portes et voir ce que je pourrais faire. Et je vous ferai un live de là-bas, de l'entrée, comme quoi je vais à l'hôpital de La Péronie, vous serez avec moi et voir ce que je peux faire, voilà, et voir si ça pourrait marcher ou alors ça sera dans une autre ville. Voilà. Donc je remercie tout le monde et je remercie Yacine, Saout al-Adala, je remercie beaucoup Youssef de Saout al-Adala qui font un super travail tous les deux et dont je suis vraiment une fan de cette chaîne-là, de Saout al-Adala. Et donc voilà. Merci beaucoup. واش غادي نقول لكم؟ كنشكركم كاملين وكنشكر اختنا زهرة زاد انتي، كنشكرها على الرجوع اللي رجعت معنا في اليوتيوب واللي حتى هي كدير معنا كتعلي معنا الصوت ديال الحق. شكرا. Merci ma sœur Zahra Zedente. Je te remercie beaucoup. Il faut se souder pour pouvoir avancer. Voilà, on se donne que de l'amitié. On est là pour se souder et je te remercie beaucoup. Voilà. وخوتي ما كاينه غير الله الوطن الملك. شكرا بزاف.